Ase hami tomu-tomu bedamang majo kodang panamunamoni. Mahliate mah dituata di hamu laula nami ala nang tomu-tumuhan itu hamu di pasa matik itu hamu buti mah di saluhud na yamang di saluhud na panamulaton nami tu hamuna ima alamarhite siribu dia paratikyon ba bek kamu maju lamang ima mangalago ng elek tu amat tari bata nang song-songoni dohot tu amat taraja na liat na lulu gabi mang gabi.
mulai ati madia mo namang perkosi, nung dipatamu dia lulu kamu na tumat taribata nang sungod lo, tuamat raja na liat na lulu. Nuaing patutu, marmula lo na ringgan, marmula lo na uli. Baik kamu mamang godang mula-mulai. Sinami, mari baik kamu emang kodang mula-mulai. Nuang pe, asa anggiat matutu, sikop sudah kapinang nami. Baik kamu majola mang kodang soba-sobai. Asa sobahami sama matari bata. Nang song-soni raja, na liat, na lulu. Gabi, Mang Gabi. Sabay, nuwag na mga liat na mahami, ima dihami po na suhuton, asal diyang kapanggabihan, liat parhurasan, tarlumobi may diyan ako nami dia palatikyon, baik kamu mamanggod ang liat-liati. mulai ati matutu dia muna ang perkosinami. Mari bek kamu ele nami saat godang lihat sanggiat matutu asiro ni Tuhan di pasikop sudah saluhub na ahana pinarsinta nami. Di saluhub nami emang perkosinami.
baik kamu memangkot yang hasatani, asang giat sa panggabian sa parhorasan di habis aluna bona ni hasuton. Gabi, Mang, gabi.